Antigu Prezidente Komisaun Nasionál de Eleisoens, Alcino de Araújo Baris, hakotu nia jornada moris ho tinan 61. Antigu Prezidente Komisaun Nasionál de Eleisoens, Alcino de Araújo Baris, hakotu nia jornada moris iha mundu iha loron 4 fulan ne'e iha Dili Medical Center, iha tuku 11 kalan oras Timor-Leste. Família matebian hateten, matebian hakotu nia iis tanba sofre moras diabetes ka raan midar, akompaña mós ho moras estómagu durante tinan barak. Benjamin Corte Real nu'udar família husi matebian, Alcino de Araújo Baris informa, matebian sofre moras diabetes dezde matebian asume knaar iha Komisaun Nasionál de Eleisoens ka CNE. Nia istoriál saúde ne'e, nia sofre hosi diabetes ne'e liu tinan 5 ona ba leten. Nia sei ativu hela iha otas ne'ebá nu'udar ema ativu iha CNE ne'e, nia sofre tiha ona. Maibé antes de nia hetan moras ne'e, uluk ami foin-sa'e, nia ema atleta boot ida. Nia kolega eskola sira hotu-hotu hatene, nia atleta, joga até modalidade oioin. Moras ida diabetes ne'e mak halo nia hanesan limitadu tiha. Maibé doutór sira hanesan kontrola hela be nia estavel hela, isin mak tun aat liu tanba buat ne'e kala grave. Foin daudauk ne'e mak nia komesa keixa, nia problema estómagu. Dala ruma tiha ona ataka, nia tenke mai uma fali, parese ke vómitus. Depois foin domingu ida kotuk ne'e, loron 9 ba kotuk ne'e, nia ho ha'u-nia primu ida ne'e sira na'in-rua ba Maubara, ba, nia parese ke gosta han fali batar derrepente. Ne'e maka afeta nia estómagu tebetebes, to'o mai fali iha Dili. Parese ke loron tolu hanesan ne'e, buat ne'e ataka nia, nia sofre estómagu tebetebes, kalan toba la di'ak. I ba kontrola, parese ke di'ak fali uitoan, mas foin daudauk kalan rua ba kotuk ne'e mak sente mal i horikalan. Horikalan ba to'o ospitál, doutór sira la konsege. Horikalan ne'e hanesan estómagu ne'e ataka fali. Laran sa'e, parese ke muta. I sira lori halai ba to'o Dili Medical Center ne'e, mas médiku sira ne'ebá la konsege ona salva. Ninian ne'e nia ba beibeik Singapura, Malázia, kontrola. O ke ha'u hatene, nia dieta maka'as. Tanba buat ida diabetes ne'e, se ita han sala uitoan, nia akuza kedas ne'e. Entaun, nia be isin ida uluk atleta forte tebetebes ne'e, tinan hirak ba kotuk ne'e, nia lakon tiha ona. Durante sei moris, matebian hanesan Prezidente Komisaun Nasionál de Eleisoens ka CNE, no tinan 2006 to'o 2007, matebian mós asume knaar nu'udar Ministru Interiór. Matebian Alcino Baris moris iha munisípiu Ainaro, iha loron 23 fulan Dezembru, tinan 1964, no mate ho idade 61. Matebian iha maun-alin na'in-neen, kompostu husi feto rua no mane na'in-haat. David Gonçalves, GMN.